uAsanda phakade oligqwetha likaSibongile Mani uthi akukho semdleni obulungisa ukuba lowo ameleyo avalelwe entolongweni. Lo kaMani usenza izifundo zobutishala kwaye kuba ngapha kwezisele akuzobakho umuntu okujonga abantwana bakhe ababini. Igqwetha lakhe likwathe usapho lwakhe lixhomekeke kuye ekuziseni into esiwa phantsi kwempumlo. Uphakade uthi uMani ubonakalise ukuzisola kwaye wayemncinci xeshikweni zayityala imali. Kodwa umbuso ufuna uMani ayobhadla ngapha kwezisele. Students, for deterrence, students must know if they try their luck, so to speak, on credit cards using the university's money, the courts will come down very harshly. Umbuso ukwaxelele lenkundla ukuba ngabafundi abayi-48 abenoxhamla kule mali ichithwe nguMani. Abongile Yankisi kwiindaba ze SABC eMonti.